mul on lapsepõlvest väga hästi meeles need hetked, kui isa võttis mind võrdse partnerina. Kui ma tulin koos isaga mõõda Narva maanteed, ma arvan, et ma võisin olla 5-6 aastat vana, ja vastu tuli isa kolleeg. Isa kolleeg, kellega isa sai väga hästi läbi ja kellega nad hakkasid arutama oma tööasju, ja kuidagi vahete vahel isa vaatas mulle ka otsa ja vaatas mulle otsa enam-vähem sama pilguga, nagu ta vaatas oma kolleegi. Ja võt see tunne, et ma olen võetud kampa, et ma väikse poisina olen võrdne oma isaga, võt see tunne on jäänud mulle meelde. Ja see oleks võibolla ka sõnum vanematele. Võtke oma lapsi võrdsete partneritena. Ja see loob mingi kummalise koos olemise, kokkukuulumise tunde. Hea oli olla. Mul on meeles, et mul oli tol hetkel hea ja uhke tunne. See on jäänud meelde.